Pini abang ke nili nali tumafan non hejong kiklang Adharsa Vidyalaya school along stame labangso AWARENG AWARSAI puthak sinali tumhanang than pachini pon ikpo la penali tum kai kia son details mate klada galam mang labangso video arlosi thekpon long ikpo ke thekpon long labang ke la son helo Karbi Anglong afan apus ko an sidoma la pen avike last date command tu ma la pen ka apply ning ko son ma lahai huya details banali tum thekpon long ikpo Tangte aprang si KARDOM kadu kave Karbitis 2.0 YouTube channel long kelang arado ana fans tami la penali tum jong sila bangso YouTube channel long na anta nali tum subscribe krelang pulte nali tum jong sekang hondo pulte ka chinghon pen subscribing on la pena dung hes tame bel arjan thekloyi hodas tame nali tum ber ponik de non la pen prabjin ben 10k nang litum nang pile dun pupusi nilining thelo tangte pini la bangso AWARENG AWARSAI puthakle pathiek pen chethan pononang la pen lang pononang Puthor ladak Adharsa Vidyalaya Sangathan hin penstame notice mate recordment AWARENG AWARSAI puthak paklang poniglo lapen kopi AWARENG AWARSAI ma kon ana vacancies sitoma labangso puthak nili labangso video nali tumhanang than pechini ponikmo lapen notice kipi pon bang lason helo nali tumpen ana bang phu abang phitume labangso notice tame theklong ikpo lapen arjulong ikpo puthot nili nali tumhanang than ponia phan por ipon thupo lapen labangso dim kitok bang lason helo Adharsa Vidyalaya Sangathan Assam invites application for intending candidates who are permanent resident of Assam. Prescribed format for requirement of the post of principal. Principal post upon ladak WORENG AWARSAI bangke pangdak pon iglo lasining kehang abang pu abang piatum nalitum jogdun igi pulte jogdun ik papramon lapen monthly salary nalitum 30,000 anlong pon ikpo lapen kunana si apus vacancies kidoma district wise sidak thak pon iglo lasi kususo district long sikon an sidoma labang non lang pon lonang lapen aprang sinali tum dak thek pon long ikpo number 1 along bangke Adharsa Vidyalaya mathai golapara along stame ing sido lapen number 2 along Adharsa Vidyalaya elochera hailakandi long sido lapen Adharsa vid number 3 along Adharsa Vidyalaya Lokawo Nogong along do lapen Adharsa Vidyalaya Dhemaji along si lapen Biswanath along stami ing si pipon lo lapen Karbi Anglong long bangke kethom do konana adim apulate nalitum la kethom adim nalitum jogdun iktame adim bangke nili non nalitum han than pechini pon ikpo nalitum la kethom thek pon long igi Number 11 along Adharsa Vidyalaya Langsomi P along stame ingsia posto lapen number 12 along Adharsa Vidyalaya Semi Langso along stame ingsido lapen Adharsa Vidyalaya Rongkhang along West Karbi Anglong ha along stame ingsido kadu kawe pen Karbi Anglong district upon dakethom principal apos bang pipon iglo lasining kehang abang phu abang phiatum nalitum jogduni pulote nalitum jogdun iktame apen lason thak thak sika prega district long stame pen ingsing si ka dokawe dak pipon iglo nalitum lang pon igon Kokrajhar Dima solong hini lapen Udalguri long ke thom apen Chirang long sini lapen Baksa long hini lason thak thak sidak Barpeta Biswanath Sonitpur Barpeta ka dokawe adim stame ingsi apos bangke pipon lo schooling sipen aposta ingsi an dak pipon iglo lasining ke hang abang phu abang phietum nalitum jogduni pulte aprang sida eligibility criteria banalitum kilang mate ke chini nei bang ke nang sotlo eligibility criteria bang lason helo dak nalitum education qualification ki oneng bang ke master degree ki ontang nang po arts science commerce tame lapen 50% marks to nang po lapen BA degrees taminali tumnong do nang po lapen TET qualification ta don ik nang po lapen number 2 long bang experience bang tadak do nang po maximum 5-year experience of teaching experience in any government semi government lapen government recognized private reputed CBS SE lapen SCBA nali tumnong 5 years experience teaching certificates tame nalitum long do ignang po lapen age limit ba nalitum dag lang po igon lapen dag desirable criteria bang lason helo a number long itok pon good communication in skill in English Hindi lapen local language tame nalitum kethek bang kinang sorlo nalitum na dag thek pon long ikpo lapen good
interprofessional skill management lapen leadership quantity administrative lapen computer lahai kido nangpo lapen apply pule nale tum la screen along ke thek polong dak thek long in alitum labangso a website dak kipi pondo dte.assam.gov.in labangso dim humri penstamina alitum online application bang dak jogdun ikmelo lapen application fee bang dak 500 na litum pipon iknang po lapen last date bang dak nang litum before 7 May nang litum apply pangching 7 May aprang nalitum apply dun iknang po lapen last date nalitum la thek ponong last 7 May lapen documents ke nai bang tanang litum copy pi man nalitum apply de chini ikpo lapen kinang sasar documents nalitum pi iknang po la anchot la lasila bangso video nalitum kan ma share ego Karbi Anglong aras tame pachini iknang lapen inkyang abang pu abang pitum dui mine alang litum pe apply dun iknang la nang Asipinia video lama patiak panili labangso information mate labangso video nalitum pan na peklang na 1p iglo sipina puthot ka prega video long chitong tuna la sonsona video kilang long veria panalitum labangso YouTube channel bang chinghon pen subscribe igon prabjin panalitum na chinghon donon sa support donon ten kenang pile duni afan tangde pinia video long mala asikang ton iglo dume thakme kaduka vesta me nilin pen kardom